Sa afiafinga mo le tina matua ia a kenese. E o le la folau i le pito whanua o le siupapa o tapanga ua malepe ta ale ale. Ai ua ngau i le tolonga na tiu i le tafola o asuisui. Le foe folau i le soanga o matagi vale. Ua le o taili fisanga. Ai ua le lemo i le fatu moana. Ua lolo tawama le si ua mouli. Na filitama i fuati o le tupu. Awe na musu i pisanga o ala savali. Ne isufi le moe moe na faa ole ole. Awa e uleo i le muliava o sawalii. Ai taula i le vaaui o tupu na i le folasa. Talo fae i le silianga le tina matua. Ia a kenese taito se wava ka peli tu yavi i skelen. Ua faato fa mai. E ua fao le atulangi. Ina wala lafo ile ele ele no noa na ya tuao. Ai ole fetu na isi vasa. Waseleia ele pouliuli. Wale malamangi ai fale ulu. Ole maota ele lifa ila langosa. Ai ala ile fou fou ta. E wanga walofa le tu yavi malona usoli. Ona ua mangoto le apangatele. Ole au nga whaapae na ia whaasua ile alofi o tupu. Ua mamulu le taafi na ipou le a. Na tiwai valai ma le tauso. Ua leilo atu le apangatele i le atuvasa o atua. Ua taui le tausasulu lo lau whanua. Le susunga i le maupu i asua. Ua le mamate fale ulu. Malona lauti na laulelei i asale au mua. Ua mamulu le fue na ngangana i le fale lua. Ua sola le sauta maitai o le tupu i ale apangatele. Dalo fae. I le tina i ale apangatele a kenese taito. Se wava ka peli tu yavi i skelen. Ua e faato fa mai. Mai le matamatangi na angi fisanga i lau whanua o le tuiatua. Ua fuli mai lo tua. Ua lua ngoto fatasiatu maleala o le la. Sio a inga pele. Iona suli mauna feoi. Ia iai le nganga o le li. O la ke viso. O te tuina atu ia te outou lo manuia. O lo manuia o te avatu ia te outou. O te le avatu ia te outou whapei o na avatu e le lalolangi. Aua le atu atu vale o tau loto.
aua fo'i tau te matau. Wa o tau whaalongo mai, wa o whai atu ia te o tau, o te alu ma o toi sau ia te o tau. Ana o tau alolofa mai ia te au, po ua o tau oli oli o te alu atu ili te maa. Awa e sili lo utama ia te au. Tafi mala lau malanga, oe le toi tangata o le ainga, le apangatele a kenesi. Alo faanga, mailo ainga iti avea, ia le pata. Manuia lau malanga. Soifua, pui fatu, pati, Yohana.